Navê Kargêriya Yana Zaxo. Em wek Kargêriya Yana Zaxo cemawerê xwe di rehet dikîn, aram dikîn. Bi çi renga em va vê biryara Îttîhadê qebîl nakîn. Rêkê diyasayî me yê heyîn. Cenabê Serokê yanê hazir e bi zîtirîn dem dê çi dadgeha mezin li welatê Swês ra bo hindê li ser van sê xala bi rawestîn. Em çi renga qebîl nakîn wek kargîrî ku xiyanet yan neheqî beramber vî cemawerî û vê yanê bête kirin. Cenabê Serokê yanê me yê pê rast pardî ku li demekî nêzîk ji ber hindek xalêt neyasayî ew biryarêt xelet yêt Îttîhadê dayîn sebaret van sê xalêt yariya me digel yana şurte. Ez bawer im ew dadgeha mezin dadgeha Kassel welatê Swês ra ewa şiyayî yana Juventusa Îtalî bînte derece du dê şêt mafê yana za xwe lê bi zivrînit û dîsa heqê me ye. Li vêrê û li dumahiyê em wekî yana za xwe dê me belgeyê li ber dest in. Bo nimûne cenabê Serokê Îttîhadê di daxuyaniyeka xwe de dibêjit em ê xelet bîn. Aya xelet biye Li ser vê biryara dayîn çi guneha yana za xwe heye? Boçî yana şurte digihete mafê xwe? Boçî ew digihene mafê xwe? Dê boçî yana za xwe yê siza dan? Ew belgeyek li ber destê me tescîla wî hazir e. Xaleka dî me ya heyî belgeyek dî li ber destê me ew lijna ev biryare dayî. Nizanim ez hez kim eger kamîre nêzîk kit serokê lijnê û cêgirê serokê lijnê û her sê endamê digel Tewqî nekirîne. Eger tewqî nekirîne, mesela ev e destkariyê di vê biryarê de hatî kirin, lewma em wek yanaza xwe bi çi renga qebîl nakîn.